Завод Разряд райдайдзӕн уадзын ксенонӕй конд цырӕгътӕ. Уыдзысты цыбыр къӕлӕттӕй арӕзт. Уыимӕ ма фӕнд кӕнынц ӕндӕр хуызы цырӕгътӕ дӕр кӕнын. Ахӕм куыст райдайдзысты 2010 азы кӕрон. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕй. Ног фӕткмӕ рахиздзысты ӕндӕр заводтимӕ ӕмгуыстад кӕнгӕйӕ. Ахӕм курдиӕттӕ разынд Дегтяревы номыл завод ӕмӕ Кировы завод «Маяк»-мӕ. Разряды фӕстаг рӕстӕг бафиппайдтой, куысты авналӕнтӕ кӕй рӕзынц, уый. Афтӕмӕй фылдӕр кӕны йӕ ифтонгад. Йе фтиӕгты хъалонты нымӕц та къаддӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, завод 1965 азы кӕй байгом кодтой, уый. Ныртӕккӕ дзы фӕллой кӕнынц 100 адӕймагмӕ ӕввахс. Куыстуат нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕны. Аразынц сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Сӕ продукци ӕрвитынц Уӕрӕсейы алы регионтӕм.